nó bởi míaว่าเขาปรุงสาปงค่อยดีเขากับละซะตั้งนี่เลยอะสมอตอกซะฮะอะซื้อเขาปรุงค่อยดีกับเลยเนาะนึกสิค่อยเมียงเลยเลยเขาเป๊ะๆนี่ก็เลยทางนั้นบ่เลยก็ค่อยมาไกลปอกไข่บ่ละฟ้ายันสิโย And hey guys, bahai tungbai kaham kerana tongbai ang khakai norok joto no kaham kerana tong khana honoi henke guys ang asuk din romi video khaiman lia norok ana pawgi thangkhana haima tongo am le khaina ba ani live se om ta hayong bi thangka ang je wan sungna haike video ro ba upload khaiman lia boni bagai norok joto no ang khoma sano ang next time nis mi youtube rogo instagram rogo active tungnai jodi se norok ana ageni haike support khayo engge regular video nugnai ang video khaiman lia phana haifana ani plan mi kisa phana sense unga kho abu khe boi de hindamang brwi ro bai thungjamang Borwi ma bai kam bai ongke ongnai henke guys video no like khaijak ya ko inke like khaide subscribe khaije ya ko inke subscribe khaide obono guys asako ko bang saya ka rei tinini video no likhmo bai sikmo honoi channel lai siwano let's go norok rendi honoi joto borok saimano blam phalo norok kaisa henke bukong blam phalo kaisa henke sipak blam phalo tamo oya sik tal betam phunukna nai nung sungno hai khero phunukna nang ya ble saimano angbu oya sikbe norok kono yagra bebra jono waisa khikro blam sorai phaijak obono se motom jage thokjake yasi kusok tongu wo mora jengmale tam so kusoka hino oya sikno obono kusok masla ani bono kusok phaide ekdom thas ke thokphule ton nai norok ne bagai papasai gani koi bi souvenir zone daya bi koi ko slagna se nai tongka mora jengma haine sengra samale kusokya sara se tongbai man ya o mora jengma rang je jaga loino go o jaga no kusoko haifana ani bono kusokna ro imangta no khori norok ne okat kre ani le kusoknani tam okat tong nini hem sobisla ani judawe baksa phana dam kre tam okat tong nini ani okat ka ani le gong sabai norok ni soito gusino pregnant khaimano obokai peten ni okat Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Oh, you wanna choke? Gun smoke. Dolong norok na ang sana se pok tungo o borok kaisa tomboy nu norok busini na bono botamo celebrity da bono sinani sai celebrity ya boke kaisa sipak ni famous ta अरे बड़े खतरनाक लोग हैं norok bono sini ya saimani ya haifana ang bono ka hamke ne sini go norok hetabo wansu tongkhna ang ke bono bahai ke sini honoi na o biten o Brwi mung sasak relationship rok da tong o toi rok ta wansuk lai de ang norok no ka hamke ne saiknar wanu hi norok na saiknar mambai onglag iko video no nai sidi ero khara Besegrang nang sojo taga bai sipak blam bukong blam kislam blam phalnai rok se tabu khana besegrang nang hani sengtung tero om ta herang ni korong ni khogo kisa phana masang ya eba sengge sengrita ani sipak na besernai besegdam rok rnai musuk juma norok na sengsi sojo taga bai tubi khnapla ये क्या हो गया ये क्या सुन रहा हूँ मैं agoi sorry hudlik mo khoni tam ongkhori thanga haina samase norok serious rotana o khislamo injection sorajak sipak musok slagjar rong da ang 600 taka be painani 2 taka hinkhana se paikla ka angai hinke dojon borok be egloge khaijak ja 10 jaga thanga gan marai jak ja mela rok gosla rok be suak nang phegi tangjak ja bini mung hinke pinki sipak dul saja ना जाने कितने युवक शिकार हैं इन मादक पदार्थों का कोई इनकी मदद क्यों नहीं करता ये भी आप जैसे हैं सस्ते नशे ना करें ना करने दें henke serai rok sung o video no naiwi tam sikhaman kha ani likhmoni sikhaman kha norok ang jesek phana sade o norok nei liktok ta hai bokhroga ani kok haplak ang sana nai ma ka haise norok bo hai ta ang di o pinki hai ungka hinke norok salsa जिस राह पे तुम चल रहे हो बेटा एक दिन बुरी तरह फंसोगे उस दिन मुझे याद करना मैं पहुंच जाऊंगा om sobai bo paya khoborok ni baksodi tai busai tung ho baksodi bsa kaisa ni buma se khan kirung nani iko norok no nai di he boni ba level 1 ni bra sible Umayuy, oi, masang lai mani korai bai mayung hai seung tong sigo obona borok ni live ni poila photo shoot ungkhana o borok rono tai tam sasinai ungkha ang tai omuni sorong no kunu phana salia sata hinge tai bo saimano borok ni mokol bokrok bukong blam sipak blam no toi ang joto sata hinge saimano hai phana salia jodi se norok pinki ni part 2 video nai na musong go hinge comment khai sadi bono dolok borok no abcd khislamo la thir di honoi tai kaisa video nai na bakhak thanglai siwano mai hok koi tham hinge cha mai cha hi hinka ani lai sa phaiji Mora nang lai nung sama rong no dunia ni borok no sana nang ya nini slice kan zorma ongre sanai borok tongbai go nam phunukna nai hino o borok biryani da loi bahan da ko sa sama bai se video khai sana nang phu ya chai ko ma chama ne ma chai ko ting je ma chang
Ihi angla masa ya ko om ta hai rong na ani Germany nung simi se masa ko. Bây giờ cái cha bọc bộ cái mày mà xem. Ara hisamat norozar ta muse sakra reng khasa pa maneka bono tabuk trangari be egari fana re phaidi bo sawi pai rinai angai hinka om sobus le sakra kumar 3 months mai cha jagya bo tabo musok spak na phana baja khaisa na raji tungo Hơ, từ mắt sẽ được thế, tung phá, thay bằng có một mắt sao này cái tung phá last thằng. I ang bo thaipong common sawi le porjont tum phlakha Henke dolo sangtabo khe nailena thang tongo Tiprajwk ma shor rapper un khorang na solnai Brwi ni hostel ni underwell khognai India ni most popular rapper mungtam sungkha mung Wak phag rapper. he Wak phag rapper. Wak phag rapper bo muni so mung pharir kha hino bo ni ni mung na pharna skang ano ka sa hin gang te sa khna thau ke nai thau ke masang khe pharir kha mung ta a kon underwell sikhor ni mung tai bahai ung sinai hino Are musobusle biten taboni dina mung ba ya kam ai se boine sini jago. a kon ni mung je sik phana ong tong se thang mung bai matter khaya ning jodi se rapper hinke kaisa song ra sabai khnar gari do Khna de akon ekdom kaham ke khna de khojo kai wei. are musobusle ra sab nai kher sab di dakti time best ta khaidi Yeah, it's me bro din ha. Ta gol khudai aya. Sala kale musobusle thit opatam le khmuni rap song hino ang ba boroni musok pon tok ro phai ka honi so wan sok tongo E biten hai ke kona ta sari angku ni musok pon tau kya. hinke tamo Ang kai sa rapper se rapper. rapper oni ni le thor ja hai mkhang ro baila ang le no rapper hai ma tong gya Brwi ni hostel ni bra sikhong se sol jago akon 20 taka dami chosma kaisa thuboi 15 taka dami mai kaisa nawoi okrok simi lilang khaike no rapper hinjago nugya da Sala kale sila ye. Nuno ang beraya. Tuya hani no Maya ang kiye tinai. uma yoi thuya sakni se maya khai ton mai fu musobusle leng ta suda chosma kaisa pai kan ma so okat gari bini bo se Brwi no thuya sakni maya khai ton nai fu Brwi no ro boni ko khna wei bo bai kai jakha hin khele tai salai gla thuya sakni maya man le bat siridi ulta se no ro boini lei malis khai wei boini underwell was khai wei o leng ta suda no thuya sak ma palok ganu no ro khewan suk tong khna o musobusle pun khorang hai kher sap nai onek borok kaham honoi yangla boini dine rai so bujgonta le kusok goi se o mai kaisa na pai na jago obo bo second hand se हम लोगों ने गरीबी देखी है Palkam te kairiye. Nuno ang tang chari na. o bini ganani borok bini gan no buda buzi ya saimaya bokrok simi lilang khai tongo ang tabu ganza nunggi pekjak ekdom feelings yeah ang sipa khoigo चैलेंज नोंग बाय रैप गेम तुम रैपर है क्या rapper nahi tera bab hu nengke Instagram pun khorang hai ke sar sap ma bai da saksana rapper hne wan sok tong neng hai musobusle rapper ongkha hinka ang ko boino sunjo bithi sawi thainai rapper rong ni likhmoi baksa phana se dam kre bo se rapper fu hip hop ni aga gura sia rap ni ya phamusok sia rok se rap likhmo phainai के पीछे एडिट लगा कर तुम एडिटर है तो एडिट करो यार ang mungni ungklogo tange edit hine ro neng saidaman agi ang ni ne ama bai sole tong phuro ana khibege ni ne ama tai kaisa sla bai rabar bagano khoilege man jago afuro ang no goi dukho nangjagai jala nangjagai soima ya ongoi no editor ongu hinke ang afuro wan sagina khata je rokom kheseng o dunia ni borok no go omte haiya joto borok ni kaisa khai ungklogo sehra hoijak jak tongo ang omte hairono no goi soima ya ongoi no rusni dunia wa yakong riwo abugla buji khnabla ang tangai mungni ungklogo edit ro चैलेंज नोंग बाय रैप गेम o bumano khoinai ni rap khnana agai shokha akon ang mane khaneng rapper honai phaidi hinge sabok sa dis khaima naigana Tabu ke biten bro bai ding ha bro rap challenge khai lai mani. Naira Steve sila na sani mana le na sani mani andar pen khana ya no sani mana le mi ye para ni bro roklai ma restar se ana rap challenge ke tong for sila le rap was a spot le mo ha was amo was a rap spot Micro me money player on the any lower mana no let me yeah I'm come from the no let max cut on na Ei musuk besatam sanai sadineng saya hinke bo kusukti ani lei nini babu ani big fan nini ama like kayo ani de ping song no nini beri kayo ani lei sano nini bai hinke bo ritne klop phuno go musuk besa ang nini bai be thui tongphoro tangle nung hoijak nai ei musuk besa nini mokolo ani lei lasia lei thor musuk besa pun khorang nini bai ri horo ana khoile na SIPAK इनके दो लोग तीन ही वीडियो ऑमसुग ना वीडियो ना साजा खा इनके लाइक खाई दी सब्सक्राइब खाई दी शेयर खाई दी इनके दो लोग ऑमसुग ना मालाइने कताल वीडियो बाय